accordée à des notaires qui nous ont donné un exemple de leur vie professionnelle. La remise de l'ordre est du ressort de la décision de l'Assemblée de notre Union et nous venons d'écouter la résolution respective. Né en 1947, notre candidat est enraciné profondément dans le monde notarial de son pays. Fils d'un notaire, ainsi que notarial, donc du Conseil supérieur du notariat français, chiffre les données de telle sorte qu'il est le seul à pouvoir les lire. C'est-à-dire que même l'organisation notariale qui gère le data center, qui détient donc les données, ne peut pas en lire le contenu, ce qui protège efficacement la confidentialité indispensable pour nos actes. Et il y avait une question qui m'avait été posée très directement sur la blockchain. Donc tous ceux qui connaissent le mode de fonctionnement de la blockchain savent que les transactions sont signées par un mode de signature qu'on appelle chiffrement asymétrique, c'est-à-dire avec une clé publique et une clé privée. Et cette signature, elle est créée par la personne elle-même, sans aucune vérification. La mise en place d'une structure mondiale internationale pour la protection du notaire dans le numérique en cas de conséquences de ce genre. Ça, c'est ma première question. L'unique d'ailleurs. Et l'autre, c'est une remarque simplement. Yes, thank you. Can I just take one, please? For time sake. Yes. Just one. Thank you, sir. This is important for the organization. Can you go Not the question, excuse me, please. Ceci, c'est juste pour la mobilité des notaires. 实行事前公证、事中公证，也可以进行事后公证。第二，法定效力证明优势即公证机构所出具的公证文书具有优先证据效力和强制执行效力。第三，使用范围的优势。公证书可以在国际上通用，因此其适用范围广泛。例如，申请马德里商标国际注册，或者发生跨国的知识产权冲突，公证的这个优势就非常明显，可以被相关的机构采用并认可，作为证据直接使用。二，公证服务知识产权保护的具体方式。一是保全证据公证，主要是对侵害知识产权的行为或者事实进行保全，如购买侵权产品的过程、网页保全等等。A. 著作权保全证据公证。传统的著作权保全证据公证方式是在侵权行为发生以后，权利人申请对侵权物体或侵权行为进行事后保全。而新型的著作权保全方式多是权利人在创作的过程当中，利用公证机构开发的大数据平台，实时上传固定时间以及内容的事前保全，比如商标、专利权保全公证。 And how actively questions were asked afterwards. I will tell something about the situation in the Netherlands, in Nederland, and I'm a notary in Amsterdam. Well, for my point of view, the digitization is in the first instance more an administrative matter than that it is a real fundamental matter for our profession. We in the Netherlands have already digitalized our contacts with the Land Register, our contacts with the Chamber of Commerce, our contact with the tax authorities, and that goes everything goes very smooth and easy. Now we are getting to a more fundamental point, although I don't find it not so fundamental at all personally, and that is the digital deeds, the digital no-deal deeds. Because of the European directive,
we have before the 1st of August 2021 has to exist the possibility to incorporate a limited company by means of a digital deed. Luckily, in the Netherlands, there was no discussion at all if the notary, the Dutch notary, should be involved in that incorporation of a limited liability, as is the fact as you incorporate a limited liability or either other legal entity in the more classical way. Change les moyens de la garantir à nos clients. Alors, parmi les questions qui étaient posées aux différents intervenants, il y avait celle de la valeur économique de l'authenticité dans ce nouveau monde, dans cet environnement économique de la révolution industrielle 4.0. Je pense que profondément, cela ne change pas les principes fondamentaux. L'acte notarié est toujours, pour les acteurs économiques, le moyen de garantir la sécurité de leurs titres et donc éviter les risques de dépréciation des droits qu'ils détiennent, des titres de propriété sur leurs actifs, garantir également la circulation de ces actifs, les protéger contre le risque de liquidité et enfin permettre une plus grande rapidité, une plus grande fluidité des échanges grâce à la sécurité, mais aussi à l'efficacité qu'apportent ces nouveaux outils. L'activité non économique profite tout autant évidemment de ces nouveaux outils, qu'il s'agisse de faire des actes au service des citoyens, droit de la famille ou au service des entreprises. Toutes ces améliorations sont bénéfiques. Alors en quoi ces nouveaux outils vont transformer notre manière de travailler? Nous avons de nouveaux moyens, de nouvelles techniques, et cela a un effet sur la manière dont le notaire fait son travail. Il y a des choses qui existent déjà, et il y a également des évolutions auxquelles nous devons nous préparer. Alors, parmi les évolutions prévisibles, probables, il y a celle probablement de l'intelligence artificielle, qui ne remplacera pas, j'en suis certain, le notaire, mais qui l'aidera à accomplir plus rapidement, plus efficacement certaines tâches, et notamment l'interrogation des fichiers publics, la collecte des renseignements qui lui permettent de faire efficacement son travail. Mais on ne remplacera pas le cerveau humain lorsqu'il s'agit d'analyser une situation juridique, de rédiger un contrat. D'ailleurs, toutes les enquêtes, telles que un célèbre article de Newsweek qui, il y a quelques années, posait la question provocante « Allez-vous être remplacé par un robot ?» arrivait à la conclusion que, s'agissant des juristes, la probabilité était extrêmement faible, moins de 1%. Autre aspect qui est révolutionné par ces technologies, c'est la manière dont on conclut les contrats, dont on instrumente. Évidemment, le support électronique est le premier exemple qui vient à l'esprit. Plusieurs pays l'ont déjà adopté. Mais je parlais tout à l'heure des attentes des usagers et parmi les pressions qui pèsent sur le notariat, il y a celle de réduire la distance qui nous sépare de nos clients. Et je pense qu'un des aspects de cette révolution sera de trouver les moyens pour qu'une signature à distance devienne envisageable, tout en conservant les exigences de sécurité inhérentes à notre activité. Quant à l'exécution des conventions, les outils numériques permettent de mettre à la disposition des usagers, des entreprises, des solutions pour exécuter automatiquement certains contrats, pour accélérer les flux financiers, mais aussi les flux d'informations vers les registres publics, en particulier le registre immobilier. Et tous ces éléments rendront notre activité plus efficace et donc entraîneront une meilleure satisfaction des acteurs de l'économie. Mais vous avez entendu, je parle de changement de nouveaux outils, de changement de moyens. Au fond, même si nos outils changent, nos valeurs restent. Comment
must say that we are not pure service providers like architects or tax consultants, but that we are first and foremost members of holders of a public office, an office that is part of the judiciary. We call this preventive justice, in contrast to contentious jurisdiction. Both of them belong to the judicial system and are thus part of a state institution. So if we speak of digitization, which is of course the main driving force behind Industrial Revolution 4.0, we should be clear in our own minds that we are not talking about the digitization of an arbitrary series of services, but rather about the digitization of certain processes in a state institution. They are processes which are of purely technical nature and which can be made faster, more practicable and more transparent through digitization. But what digitization cannot do, and what is sadly frequently not seen or simply ignored, is the fact that you cannot replace, or if any, to a very small extent, you cannot replace the functional tasks of state institutions with digitization. Allow me to give you an example. Notary's duties include establishing the identity of the parties. In many areas of life today, there are fairly reliable digital methods which can determine the identity of a person perhaps better. There are perhaps admittedly few security gaps. For the Indonesian Association of Notaries and all the organizers behind it, including, of course, the interpreters. I have a very short period of time, but I was promised that my paper that I prepared for the occasion would be distributed, so you can read in more detail what I really think. What I think in very general terms is that it took, and we have to think about that first, it took a long 300-something years of historical experience and accommodating economic theory to understand that the dynamics and sustainability of market economies depend both on the legitimate pursuit of private interest and the protection of public interest. So the balance between the two has been the secret and the basis for the dynamics of the capitalist system. We have seen that when the balance is profoundly disturbed, the mechanism doesn't work anymore. The most dramatic experience perhaps was communism, where theoreticians thought that the private interest could be eliminated altogether in favor of public. Now, and I mention that only for this reason, we come to another situation. I have the impression that we witness a reverse tendency. Private business stands ready to take over classic public functions. Let's look about, important for you, Google. Google stands ready to replace public registers. And I heard yesterday that there is already practical efforts in the Netherlands to invite Google to take over parts of the role which traditionally were with public registers. We know also that Facebook today takes over and promises to create and organize and police a cryptocurrency. These are, again, two spheres which were deeply rooted in the public system. Public registers, of course, were in the hands of notaries and public registrars, and monetary policy is the core function of the state. Now, private business tries to take over these functions. Dia menjamin akuntabilitas sistemnya. Anda aman bertanggung jawab. Notaris pakai. Kemudian terjadi kebocoran, bukan salah notaris. Gitu. Jadi notaris harus dilindungi dari gugatan pihak yang
menggunakan jasa kepercayaan terhadap dirinya. Kurang lebih itu, semoga bisa menjawab. Sekiranya belum clear, kita akan bicara. Iya, nanti bisa dibahas lebih lanjut dalam sesi berikutnya di bangku atau di luar sambil. Penggunaan tanda tangan di kita menjadi kata kunci. Oke. Terima kasih Pak Edmond, terima kasih para pembicara dan Des sociétés où une société de sauvegarde, parce que moi, ça ne me dirait pas grand chose qu'un confrère comme moi ait des données sur moi, qu'il me fasse un scan. Je préfère ça encore qu'une personne qui ne me connaît pas. Alors, docteur, si vous pouvez me donner la réponse, ce serait bien. Merci beaucoup. Thank you very much, gracias, Bonzo. Jadi Pak Edmond langsung intinya ini adalah penyimpanan data yang karena sama yang bisa melindungi notaris dalam menjalankan jabatan di era digitalisasi. Kalau tidak, itu akan menjadi hambatan yang besar untuk kita. Inspirasi buat UENL bahwa ternyata persoalan ini terjadi di Indonesia. Saya yakin di negara-negara anggota juga lahir persoalan seperti itu. Maka harus dikawal lahirnya regulasi yang bisa melindungi jabatan notaris di seluruh dunia. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembuat akta otentik dan mempunyai kewenangan lainnya. Dikaitkan pasal 15 bahwa notaris dapat melakukan perbuatan, perjanjian, dan penetapan. Artinya bahwa... Pertanyaannya, Bu? Iya, sebentar. Pertanyaan. Langsung, Bu. Dikaitkan pasal 1868 KUH Perdata. Tadi Pak Emon sampaikan bahwa kitab undang-undang hukum perdata kita sudah seharusnya harus direvisi, harus diperbaharui. Jadi artinya bahwa kita bukan berarti tidak mendukung kemajuan teknologi. Saya mohon dari Kementerian Hukum dan HAM merevisi Undang-Undang Jabatan Notaris terkait dengan pasal 1868 KUH Perdata. Terima kasih. Yang merupakan bagian dari siklus hype ini, apakah kita perlu harus sadar mempertanyakan diri kita, benar tanpa bantuan pihak ketiga yang terpercaya itu akan memberikan kepastian hukum? Dan itu yang menjadi pertanyaan bagi kita semua, bahwa semua dimulai dengan notaris, yaitu Anda semua. Susun kode ini ada dua jenis. Satu kode namanya data, dia diam. Tapi satu lagi kode namanya instruksi. Kalau ketemu dengan kode yang lain, dia akan menjalankan suatu instruksi tertentu. Dan tidak ada yang tahu di dalamnya apa. Karena yang tahu cuma vendor software. Dan yang lucunya, Indonesia product liability hukumnya kurang. Jadi kalau ditanya tadi industri 4.0, kita baca dari kiri ke kanan ya, industri 4.0. Network Society 5.0, kita baca konsumennya kalah 0,6. Saya buktikan, hardware beli nggak? Nggak ada produk lokal. Software beli nggak? Bukan produk lokal. Pakai Gmail? Nggak ada pilihan. Ada perjanjian dibaca? Enggak. Punya data di Gmail, kalau besok misalnya letaknya di Singapura, kita untuk ngambil data kita sendiri, datok naruh lagi, itu pakai traffic data, pakai kuota, bayar lagi. Ditanya operatornya siapa yang punya? Bukan Indonesia lagi. Terus yang berikutnya, kalah 6-nya itu apa? Ngerasa aman, padahal bukan medium yang aman. Langsung secara elektronik, remote. Yang sebelah kanan, saya dapat gambarnya dari notaris Belgia, yang menceritakan tentang notaris Prancis, berhadapan fisik tapi membuat aktenya elektronik. Yang selama ini dipersepsikan sebagai notaris seakan-akan kiri, hanya remote. Padahal yang jalan remote mungkin ada di common law, yang sebelah kanan Prancis masih kehadiran secara fisik, cuma tanda tangannya ada dua varian, bisa pakai tanda tangan digital, jadi digital signing. Nah, saya start dengan tadi imperialisme digital. Kalau tidak ada notaris sebagai pihak ketiga terpercaya menjalankan fungsi dan peran untuk transaksi elektronik, yang saya khawatirkan terjadi digital imperialisme itu bisa terjadi. Tapi cara mengurangi potensi itu adalah mari notaris diberikan peran untuk menjadi pihak pengemban aman kepercayaan dalam suatu transaksi elektronik. Setidak-tidaknya dia mencegah fraud.
mencegah fraud identity dan mencegah forgery, pemalsuan informasi. Lanjut. Slide training untuk upskilling. Lanjut. Nah ini beberapa, tentunya dengan adanya perubahan paradigma dan juga perubahan industri, tentu saja perlu adanya juga kebutuhan kompetensi baru terhadap SDM, di mana juga di sini tentunya kita dari industri dan juga dari perguruan tinggi juga tentunya harus menyiapkan juga terkait dengan kurikulum. Lanjut. Nah ini beberapa pemangku kepentingan yang nanti tentunya akan saling menguatkan terkait dengan penyiapan ekosistem